Ekionga chinsa ikomi omwanchi omorige nagokwanirie ande onsi ase naende nakwariganirie ase emesa y'ekionga ase enchera y'obweng'e. Inche Catherine Nyaboga nakorwa ase ensemo eria y'ebimanyererio etore nere Wilson Makori, na korwa estudio ya kabere oyogochia koenekia ng'a chibicha na amariogi ngoikera achire ase enchera y'oboikeranu Havira Kariri. Kaba nintwe korwa goika bono mpaka omoerio tokomanya ng'a nararia aria abariki baito b'amang'ana batoereteire. Bosio bw'okoigora gwe chisukuru ekegocha nigo abaibori korwa ase ekaunti ya Nyamira besokire na gokwanera gose na korwa ebirengererio biabo igoro y'okorwa igoro y'okoigorwa gwe chisukuru echio. Abaibori abwo nigo bagenderire gokwanera ogokong'a kw'obogima ase bono baboereire ng'a abana babo nigo barache goserigwa korwa ase chisukuru gochia korwa ase chisukuru igoro y'okobora gwe chisukuru fees. Abaibori abwo nigo bono bakwaneire omoroberi o CBC amo namakang'u aria bagoetera anene mono okobora kw'abarimu korwa ase chisukuru chinyinge. Secretary nkorokwa Thomas Mong'are, ekiagera na omwalimu onde, ngosoma Murabu Teachers Training College. Tware challenge chiroro chifesi junior secondary, that from grade 7, 8, 9. Echallenge entang'ani ni staffing, tobwate abalimu bagotuma ase esukuru bare gose batato, onye omwalimu akorete egesongo na literature, oyonde akorete history CRE. But the same teachers nabo bagosomia agriculture, basomie science, basomie music, basomie PE, basomie art and craft. Naende it is about nurturing talent. Omwalimu otanya gokora omoremo oyio, tanya gokora agriculture, tanya gokora science, ng'aki akonacha etalent ya omoremo atamaeti. It has been a challenge to our schools. Naende CPC nkwantere about digital literacy. Digital literacy nero tote tosomie abana baito, technology yachire lakini bono those schools nchibwati infrastructure, mbabwati enough devices, echiaretire engaki ya ya Uhuru the first term some tablets chinde chitari functional, echinde emerero teiyo, so we require more devices chitomie chisukuru tomanye ko enhance that digital literacy abana bakore ki? Ba benefit from technology yachire because. Tankorutu Nyakerario biashara imekuwa tu sawa starting from 31st wazazi wamekuwa wakijipanga wamekuja kwa wingi despite economy kuwa ngumu bado wanaendelea kukuja so at least kuna improvement kidogo rather than kuliko November and early December, lakini pia wamepungua kidogo kwa sababu hakuna form ones so the number is not that big but at least they are coming. Korwa ase. Tasoa sukuru ime nabo ndoche nki kegendererete, so tindochi ng'a ntore fully prepared. However, chisukuru chinke, chinke torabeke around 20 percent, chirochio chia meet the requirements. Lakini bono ebirasi biarire, ntobwati chidesk, bono naro bado ntobwate amaswali ng'aki bono chisukuru nkoigoro chire mambia ende, just next week, ntomaete ng'aki learners baito ng'aki bagochi goadapt. Na aborokigwa goetania ching'enye korwa ase ekaunti eria ya Homa Bay nigo banyorire ogosira kw'ogoakanerwa chischool fees inse y'eriaburi ria Fins to, to Swim rigosirwa rikorawa n'omosuba n'omogavana bw'ekaunti ya Homa Bay omosike Gladys Wanga. Kagokwana chingaki echio omosike Wanga nigo ateba nere buya gosira amasomo anene mono ase abana basubati chingaki echiga bagoetera am, amakong'u amanene anene mono konyora amarito amapema ekaunti eyio ya Homa Bay. Deliberate decision as a county government of Homa Bay that we will not let our bright and needy students stay out. We will bring them on board, we will support them through an open and accountable process. And the selection of these students is done through the village clusters in the villages and making sure that the neediest of students are the ones who come and get this opportunity to get the Fins to Swim scholarship. Na abaonchoreria abaonchoreria korwa echiro ya Mogonga igotoka ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii nigo bono besokire na korwa egekurero nigo besokire na korwa egekuro kiabo gochia ase omogavana bwa ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati ase bono bamoboririe arigererie buya okoagacha gwa echiro echio ase bono barure emechando bagoetera anene mono egoto enyinge ere ase echiro echio nabo igo ogotatwara chinyomba chiobochenu. Tukilia kwa kilio kubwa na wamama wakilia sana, hakuna mataa. Hii soko ndio ya pili kwa kuokota ushuru. lakini ukiangalia ndio soko ya mwisho wa kujengwa, na hii soko ni Mogonga. Hatujui kama Mogonga siko ngapi, lakini tunaelewa Mogonga ndio hii. Arati, tunakuomba ulituwekea mkakati, tukachawana, tuko na viongozi. Hawa viongozi wanatuongoza kwenda wapi kama hawawezi kutuongoza kujenga soko? Tumeungana na wao mia kwa mia tumekupea siku 14, tafadhali ukuje utuongeleze, utuulize maswali, utusaidie, utuwekee mataa, utujengee mitaro, na sisi tukae kama wananchi wengine, na ushuru wetu tuone mahali inaelekea na vile inatusaidia. Wale watoa ushuru, tafadhali usikanyage Mugonga, tafadhali, tafadhali, tafadhali usikanyage Mugonga, mambo ya ushuru, mambo ya chochote. Kama hatujaonana na gavana wetu Simba Arati, atuhakikishie, na tena akija akuja na makontrakta ndio hao, tafadhali. Hii soko la Mugonga ni soko kubwa sana na linafaa kujengwa. Pesa ilitumwa milioni 50 na president wetu Ruto akapea, sijui ni gavana, sijui bali zilielekea. Sasa tunataka achukuliwe ujumbe hii, akiulizwa ya kwamba ile pesa ulipeana Mugonga zilienda wapi, zimejenga wapi? Ogembo imejengwa, the surrounding markets ino Mugonga, Magena imejengwa hapo mahali Motonto imejengwa, Nyache kila mahali imejengwa. Mugonga tulikosea nani? Mbona watu hawakuji Mugonga kujenga soko, wanakuja kutoa ushuru? Sasa hii mwaka vile imeanza Na omonogere omonene bwa ebunge omosike Moses Masika wetangura niga amorereire ng'ina ko ng'ina omong'ina ana manya buna ko uno oyo orenge bwa masikani na obakinete ase chimbwa chingiya gokwana ase ama gokwana kero barenge amatanga nigo omosike Masika amo aboria abarai gotwara amasikani nabo igo gosira abanto bari batari kwenyara. Our mother is undoubtedly a great woman. Mengi iko kwa hii kitabu na nitawajulisha tu kidogo, kwa sababu our mother was a strict disciplinarian. Kwa akina mama mlioko hapa, huyu mama wetu alituzaa mapacha mara 4, moja moja mara 7, na hakuna mmoja wetu alizaliwa katika hospitali. Zote tulizaliwa kwa hii boma. Saa zingine anapata mtoto, baada ya siku moja ako jikoni anatupigia chakula. Mama wa nguvu. Tukienda shule, mama alikuwa ukirudi anakuuliza tu swali moja, ulikuwa number 1? Kama hukuwa number 1, ile kichapo utapata, hutasahau. Tuwe na heshima. Sisi mkituona huyu Musalia, huyu Lusaka, hawa wabunge, they help people each and every day. Even as they sit here, they are wiring money to people in need. They have never gone to any public forum and say, mimi nilikutumia wewe pesa ya matibabu. Mkome hiyo tabia tafadhali. Heshima si utumwa. Heshima si utumwa. And us as a family, Your Excellency, we want to play decent public conduct. And when you come here, that all these people, huyu Lusaka, governor wetu, alikuja hapa na ng'ombe 5, alileta hapa shilingi milioni 1 ya mazishi, amesimama hapa. Mumemsikia akisema alileta kitu hapa? Tafadhali tuheshimiane. Omanye eno banembele. Boigo ase omoyega oywo bwa okomoenia omong'ina Ann nigo omorai bwa ensi ya Kenya omosike Daktari William Samoei Ruto aboririe abara aboririe abasikari korwa oborendi gochia ase abananchi nabo igo kobeka biara bari bakobwatwa na amamocho. Omorai bwa ense boigo nigo arire ira yogochi goikerania chira Gochia ase Abakenya buna abarierete. Be removed from the office of the president if the national police must be removed from the office of the president ipelekwe kwa inspector general so that the police service being an independent institution can make independent decisions on investigations on prosecution and on mine and my administration is to provide policy and we have made it absolutely clear that any criminality must be investigated whether undertaken by citizens or criminals or undertaken by the police it must be investigated and we must get to the bottom of any criminal activity in Kenya. That is my direction, and I, I will repeat it again. That will be the way we are going to run the affairs of our nation. And anybody in breach must live with the consequences of the law. And the law must apply not in a selective manner to keep everybody on the right side of the law. Because the rule of law is what underwrites our democracy. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo lazima iendelee, na hatuwezi kurudi nyuma pale pale mahali Wakenya walikuwa wanapatikana ati kwa mito wameuawa, Wakenya sijui thelathini na ngapi kule Yala, Wakenya sijui they have to do. Haya tumesema sisi wote, matusi kweli ni mengi huko kwa mitandao, matusi ni mengi, wanatukana huyu, wanatukana yule, wanatukana mwingine. Hawa hawa wanaotukana huyu leo, kesho watatukana Mwanche omorigereria omo nayende amange nochi koyaretera ase emesa ya ekionga chinsa ibere, na echinsa enye chia obotuko bwarere ase enchera ya oboikeranu, inche Catherine Nyaboga nakorwa estudio nakorwa ase ensemo eria ya ebimanyerio etore nere Wilson Makoria. Korwa ase estudio ya kabere oywo one ekianga chibicha na amariogo ngoikera chire ase enchera ya oboikeranu ekariri. Bye bye tomerane ankio.